quiera que vayas. Lo mejor. Salida del vuelo Polaris. Último aviso a los pasajeros del vuelo Polaris 680 con destino La Paz.
Hola, buenas tardes. Buenas tardes. Aguardando apenas. Rumbo a CDMX. Buenas tardes, nada más para está todo su equipaje que he venido arriba. Para despegue y aterrizajes. Gracias, Iván, otra vez. Buenas tardes. Buenas tardes, bienvenidos. Sus asientos evitando aglomeraciones en las diferentes áreas del avión. El equipaje de mano deberá ser colocado debajo del asiento frente a ustedes o en los compartimentos superiores, optimizando los espacios para que los pasajeros puedan acomodar sus pertenencias. Aeromexico welcomes you aboard. Behavior boarding process and the entire flight experience more comfortable when it's ready to your seat. And a warning gathering at any area of the aircraft. Carry on bag is placed underneath the seat in front of you or in the overhead compartments. Occupies the space, please, so that other passengers can also fit their belongings. La cabina de pilotos, bienvenidos a su vuelo 243 con destino a la Ciudad de México. En 5 minutos más iniciaremos nuestro vuelo y estaremos despegando una vez en el aire, serán 48 minutos de vuelo. La Ciudad de México nos espera con una temperatura de 21 grados, cielo parcialmente nublado. Les damos las gracias por volar con Aeroméxico y disfrutamos su vuelo. Devices once we reach 10,000. Aeroméxico customers, good afternoon. Welcome to your flight 243 bound to Mexico City International Airport. We are about 5 minutes to start our flight. Once airborne, it's going to be like about 48 minutes flight. Thank you for flying with Aeroméxico. Mexico City is waiting for us with a temperature of 21 degrees Celsius and sky partially cloudy. Enjoy your flight and enjoy your stay at Mexico City. Grupo Aeroméxico, miembro de Skype, Capitán Cantillo, primero oficial Gardoni, esta es la tripulación de sobrecargo, les damos la más cordial bienvenida a bordo, nuestro vuelo número 243, con servicio final y directo al Aeropuerto Internacional de la Ciudad de México. Para su información, nuestro tiempo estimado de vuelo a la Ciudad de México será de 48 minutos y estaremos volando a una altitud de 31.000 pies sobre nivel medio. La tripulación de sobrecargos a cargo del ejecutivo del servicio a bordo Jamesillo Quirarte. Tendremos el gusto de atenderles para hacerles su vuelo seguro y presente. Por su atención y compañía, muchas gracias. Que disfruten su vuelo con nosotros. Good afternoon, ladies and gentlemen. Grupo Aeroméxico member Skype Captain Cantillo, First Officer Gardoni, and the flight attendants crew welcome you aboard to this flight number 243 bound for Mexico City's International Airport. Our estimated flight time to Mexico City will be 48 minutes, and we will be flying in an altitude of 31,000 feet above the sea level. Mr. Quirarte is in charge of the flight attendants crew, and we will be happy to assist you to make your trip safe and comfortable. For your attention and company, thank you very much. We hope you enjoy your flight with us. 737 MAX aircraft. Let's go over our in-flight safety procedure. Please review the safety card located in the seat back pocket in front of you. Para abrochar el cinturón de seguridad, introduce la punta metálica dentro de la hebilla y ajústalo. Para desabrocharlo, levanta la parte superior de la hebilla. Siempre llévalo abrochado, sobre todo cuando la señal del cinturón esté encendida. Especially when the fasten seatbelt sign is on. Te invitamos a guardar tu equipaje de mano y artículos personales en los compartimientos superiores o debajo del asiento que está frente a ti. No debe haber ningún artículo frente a los asientos, en filas con salida de emergencia o frente a un mamparo. Por favor, deja libre el pasillo y las salidas de emergencia. We invite you to store your personal items in the overhead bins or below the seat in front of you. If you're seated in an emergency exit row or at a bulkhead, items may not be stored in the area in front of you. Please ensure that aisle and emergency rows are clear of any objects. En caso de pérdida de presión, las mascarillas de oxígeno caerán frente a ti. Para accionar el flujo de oxígeno, jala la mascarilla más cercana. Colócala sobre nariz y boca, estira las bandas hasta ajustarla y respira normalmente. In the event of a loss in cabin pressure, oxygen masks will drop down. To activate
flow of oxygen, pull the mask towards you. Place it snugly over your nose and mouth. Pull on the straps to adjust and breathe normally. Antes de ayudar a otros, coloca primero tu mascarilla. Place your mask on first before assisting others with theirs. En caso de emergencia, te pediremos tomar una posición de seguridad. In the event of an emergency, assume the brace position. Está prohibido fumar a bordo, incluso en los baños. Smoking is prohibited throughout the aircraft, including the lavatories. En caso de evacuación de emergencia, debes dejar tus pertenencias y seguir las cintas luminosas en el pasillo hasta llegar a las salidas de emergencia. In the event of an evacuation, leave your belongings and follow the four-path lighting. The light path leads to emergency exits. Este avión cuenta con 8 salidas de emergencia, 2 en la parte posterior, 4 sobre el ala y 2 al frente. Algunas salidas están equipadas con un tobogán. Antes de usarlo deberás quitarte los zapatos. Localiza la más cercana a tu asiento y consulta el instructivo de seguridad para su apertura. En caso de acuatizaje, únicamente se utilizarán 6 salidas, 4 sobre el ala y 2 al frente. This aircraft has 8 emergency exits, 2 in the rear, 4 over the wing, and 2 in the front. Some exits are equipped with a slide. You must remove your shoes before using it. In the event of a water landing, only 6 exits will be used, 4 over the wing and 2 in the front. Locate the exit nearest you and review the safety instructions card on how to open it. En caso de acuatizaje, utiliza el chaleco salvavidas. Se encuentra debajo de tu asiento o bajo el descansabrazo central. In the event of a water landing, take your life vest with you. It's located inside a pouch underneath your seat or the central armrest. Para usarlo, pasa la cabeza a través de la abertura del chaleco. Inserta la punta en la hebilla y jala la cinta para ajustarlo. Una vez fuera del avión, jala la placa roja para inflar el chaleco salvavidas. En caso de que no se infle, utiliza el tubo lateral. El dispositivo de iluminación se activará automáticamente en contacto con el agua. To use it, place it over your head, insert the tip into the buckle, and adjust by pulling on the strap. Once outside the aircraft, pull on the red toggle to inflate the vest. If the vest does not inflate, blow into the tube to inflate it. The life vest lighting device is water activated. El uso de aparatos electrónicos está permitido si se encuentra en modo avión. You may now use your electronic devices. Verifico sus respaldos verticales, cinturones abrochados. Nos retiramos audífonos para despegue y aterrizaje, por favor. El área de los pies libre para la despegue. pantalla y el descansapiés y ajusta tu cinturón. In preparation for takeoff and landing, make sure your seat back is in the upright position. Your footrest, tray, and screen are safely stowed, and your seat belt is fastened. Si tienes alguna duda, consulta un sobrecargo. If you have any questions, do not hesitate to contact a flight attendant. Todo el equipo de Aeroméxico estamos trabajando para brindarte la mejor experiencia en tu vuelo. The entire Aeromexico team wishes you a pleasant flight. En caso de pérdida de presión, deberán retirar el cubrebocas previo al uso de la mascarilla de oxígeno. If a sudden loss of cabin pressure happens, you must remove your face mask before using the oxygen one. Thank you. Una instrucción. Consulte a un sobrecargo. Le recordamos que todos los vuelos de Aeroméxico son espacios libres de humo. El capitán, la tripulación y todo el equipo de Aeroméxico deseamos hacer su viaje muy placentero. In preparation for takeoff, keep the seat back in the full upright position and the folding tray stowed. Should you have any questions about any instruction, please ask a flight attendant for assistance. Be reminded that all Aeromexico flights are smoke-free. The captain, crew, and the entire Aeromexico team hope to make this a very pleasant flight. De cabina próximos al despegue.
ello, damos mantenimiento a nuestra flota para tenerla en óptimas condiciones y cumplir con los más altos estándares de industria. Realizamos más de 4.000 servicios anuales especializados y adaptados a las necesidades de cada una de nuestras aeronaves. Contamos también con diversas certificaciones de organismos nacionales e internacionales que respaldan nuestros procedimientos para cuidar a nuestros colaboradores y a ustedes, nuestros clientes. De igual modo, continuamos aplicando medidas de higiene que te permiten viajar con mayor tranquilidad. La seguridad es nuestra más alta prioridad y es un compromiso que reafirmamos todos los días. Gracias por tu confianza. Te conectamos a WhatsApp sin costo con tu celular en modo avión. Conéctate a la red Wi-Fi Aeroméxico. Escanea el código frente a tu asiento y sigue las instrucciones. Para esos mensajes que no pueden esperar, manténgase en contacto durante
resolución o sus dimensiones son mayores a las de una tableta electrónica, por favor apáguelo y guárdelo. Además, le informamos que no está permitido el uso de conexiones eléctricas, puertos USB, audífonos en sus dispositivos personales y el acceso a los baños. Muchas gracias por su apoyo. Your attention, please. In preparation for landing, all passengers must remain seated with a seatbelt fastened, seat back in its fully upright position, and folding tray secured. If you are using electronic devices, keep them in flight mode. If your device does not have this feature or is larger than an electronic tablet, turn it off and place it in the overhead compartment. Be advised that the use of power outlets, USB ports, headphones, and your personal devices, and access to restrooms is no longer allowed. Thank you. Cabina próximos a aterrizar.
Bienvenidos al Aeropuerto Internacional Benito Juárez de la Ciudad de México. Para su información, la hora local 17 horas con 4 minutos. Por su seguridad, permanezcan sentados hasta que el avión se detenga por completo. Una vez que la señal de abrochar cinturones haya sido apagada, podrá levantarse de sus asientos y tomar sus pertenencias. A partir de este momento pueden utilizar sus teléfonos. Al abrir los compartimentos superiores, hágalo con cuidado. Les recordamos llevar consigo todas sus pertenencias. And welcome to the Juárez International Airport, Mexico City. For your information, over time, 5 minutes past 5. For your safety, you must remain seated. Crew of the aircraft has come to a complete stop. Once the fastened seatbelt sign has been turned off, you will be able to leave your seats and retrieve your belongings from the overhead compartments. Now jump with your mobile phones. Please be careful if you open the overhead compartments. Which one take with you or your belongings. Este vuelo estará llegando a la terminal número 2. Si usted tiene un vuelo en conexión en terminal número 1 con Aeroméxico, diríjase a la sala letra A para realizar su conexión, o con nuestros embajadores de chaleco amarillo, quienes podrán asistirlo. This flight will be arriving at Terminal 2. If you have a connecting flight in Terminal 1 with Aeroméxico, please go to the gate letter A to make your connection. Or approach our ambassadors wearing yellow vest. They will be able to assist you. Your checked luggage will be able to transport to its final destination. Si requiere información sobre vuelos de conexión con Aeroméxico o socios de SkyTeam, diríjanse al centro de conexiones. Nuestro personal con gusto les atenderá. If you require information on flights in connection with Aeroméxico or SkyTeam partners, please go to the transfer desk. Our personnel will be glad to assist you. A nuestros pasajeros con destino final en los Estados Unidos se les informa que por requerimiento de la autoridad de ese país deberán responder algunas preguntas de seguridad como requisito indispensable para viajar. Por ello, les pedimos se acerquen con los entrevistadores identificados con chalecos color naranja, localizados en las salas de última espera previo a la salida de su vuelo. Y los esperamos en su siguiente vuelo. Un agradecimiento especial a nuestros clientes Club Premier por volar con nosotros. Si continúa a otro destino, le deseamos un feliz viaje. Muchas gracias por elegir volar con nosotros. Aeromexico, a SkyTeam member, appreciates you flying with us today. Indeed, it was a pleasure to serve you. We look forward to fulfilling your next air travel plans. A special appreciation goes out to Club Premier customers flying with us. If your travel plans going forward consider additional destinations, we wish you safe and pleasant travels. Thank you. Estimados pasajeros, el proceso de desembarque se realizará por secciones o filas. Le pedimos que permanezcan sentados para recibir indicaciones y hasta que sea su turno para desembarcar. Remain seated as you wait for instructions to deplane.
tripulación de cabina es Hernán Turbanes.